Number bung 35 chang 1. Levi te khopi ho. Moab gam phaicham dung Jordan vadung pang Jericho khopia chun Pakaiyin Mosi jah a thu ahin seiyin hitin ati: Israel chate hin amaho goulu a chennau gam sunga Levi te chenna ding khopi phabep apehna diuvin thu pen lang, chujongle hiche khopi ho kimvel dunga hi Levi mite gancha avahna diu gam jong napeh diu ahi. Khopi sese chu Levi mite chenna ding hintin, gamhing gamsung sese chu abong hon teu neh ding le gancha jouseu kivahna thingna ding hinante. Nanghon Levi gancha vahna dinga hamhing gam napeh diu chu khopi pal kikaiya pal pat kimvela tong 1000 gamkol sung chu hiteitei ding ahi. Hitia hi nanghon khopi polam nisolam tong 2000 natedoh uva, lhanglam jong tong 2000 ma natedoh diu, nilhum lam jong tong 2000 natedoh uva, sahlam jong tong 2000 ma natedoh diu ahi. Akim laitah a hi khopi chu um ding ahin, chule akitedoh sah khopi kimvel sungse chu Levi te dinga khopi dung uva chengte gancha vahna hamhing gama koipeh ding ahiye. Nanghon Levi te napeh diu khopi chu kiselna khopi kitisoh kei intin, ajat jong khopi gup lhing ding. Hiche khopi gup sunga hi nangho mithat ho najamlut sah uva nakiselsah diu ahi. Hicheng chunga hi khopi 42 napeh be diu ahi nalaiye. Levi te napeh diu khopi hi abon bona khopi 48 hiding, akimvela hamhing gam toh hitha cheh ding ahiye. Hicheng khopi hi Israel chate chenna gam sunga kona napeh doh diu ahijeh in, aphung len amitam hoa kona natam lhah uva, aphung heu amilhom ho lah a kona nalhom lhah diu ahi. Min agoulu gam alen aneo dungjui cheh in chenphan agam chu Levi te apeh soh kei ding ahi, ati. Kiselna khopi ho. Pakaiyin Mosi jah a thu aseiyin hitin ati: Israel chate jah a seipeh inlang ajah uva hitin seipeh tan: Nangho Jordan vadung nagalkai uva Canaan gamsung nalut teng uleh nangho kiselna dinga khopi phabep nakiledoh masah uva, guttupna beiya khutsoi mihem khat tah a aum tah ahile, mithat penpen chu hiche khopi dunga hi jamlut a kisel ding ahi. Hiche khopi ho hi nangho dinga phulah nompa masanga kiselna khopi apang ding. Mithat penpen chu khopi masanga athu akikhol a, akitan masanga mu a mo thi theilou ding, hil ding ahi. Nanghon natohdoh diu khopi chu nakiselna diu khopi ahi cheh in, ajat jong khopi gup hiding ahiye. Hiche kiselna khopi man dia hi Jordan vadung gal langkhat a khopi thum natohdoh uva, langkhat ma khopi thum ma natohdoh diu ahi. Khopi thum chu Canaan gamsung hiding ahi. Hicheng khopi gup hi Israel chate dinga jong, kholgam mi le avah uva hung khopem mi dinga jong kiselna khopi hicheh ding. Mihem koi koi hijongle, guttupna beiya khutsoiya mithat aum tah a ahile ama chu hiche khopi hi jamlutna anei thei cheh ding ahi. Koi hile mithat chu, amitha chu thih manchah amat a, asat lup jinga chule athatpa chu athi del jinga ahile hichepa chu tolthat ahitai. Tolthat mi chu tha teitei ding ahiye. Amavang mihem thina thei maimai songtum ham khat aman amitha chu akhut a asuhlup jinga, chule ama jong athi den jing jongle, ama jong chu tolthat mama ahitai. Toltha kiti tapou chu tha teitei ding ahi. Ahiloule mithat chu, amitha chu thing manchah amana avohlup jinga ahile hi, chule manchah chu mi thina thei mong mong ahi a, mi voh jong chu athi tah bah bah ahile, ama jong chu tolthat ahitai. Tolthat mi chu tha teitei dinga ahi, thisan pu lah nompa, ama tah chu tolthatpa chu atha teitei ding ahi, aman tolthatpa chu amumuna athadoh jing ding ahiye. Chujongle mithat chu ana chan lhih a, vetda mana ajep lhuh jing ham, ase lhuh jing ham ahi a, chule amipa chu athi pai ta ahi jongle, ahilou jongle akitumo lhon mana akhut tuma achup lhuh jing ahile, achuppa chu athi den jing ta ahile, hitobang banga bola mi thatpa chu tha teitei ding ahi. Ama jong chu tu that ahitan, thisan thu lah nompan ama chu kimutopi phat le tha jing ding ahi. Ahin kitumona jong neipi louna, chang jong anchang lhisin sin louva, hetman louva, ama chu ajep lhuh jing ham, ase lhuh jing ham ahile, chujongle mithi theina sung ham khat aman amipa chu mu masa lou hela ase kha a ahi a. Hiche hi amipa jong athi den jing ta ahile, ama chu amelma hi hen lang, ama jong suhset ding monga ahol lou hijongle khopin mi thatpa le thisan phula nompa kah a thu atan uva, chonna dan hijat dungjuia hi athupi atanpi diu ahin. Khopin mi thatpa chu thisan phula nompa khut a kona ahuhdoh uva, hitobang hi khopin mi thatpa chu kichelna khoppi amapa ajamlutna pen a chu achensah uva, mi thatpa jong chu hiche khopi a hi thautui thing kinu thimpu le lenpa thi kahsi chengsi cheng jing ding ahitai. Ahinla ijemtia mi thatpa hi hiche ajamlutna khopi kiselna kona chu itih phat hijongle apotdoh kha a gampam a achedoh kha ahile kiselna khopi gamgi kal a hi thisan phula nompan mudoh hen lang, mi thatpa chu thatdoh jing jongle amapa chu hiche mi thatpa atha jeh a thisan thimona chang lou ding ahi. Ijeh inem itile mi thatpa chu kiselna khopi sunga thimpu lenpa thi kahsi a potdoh louva um thim beh beh ding dol ahi. Thimpupan thimpu lenpa athi nung teng vangle mi thatpa jong chu agam lam hung kile kit a achenna kicheng ding thei ding ahitai. Hettohsah a panna le long lhatdohna dan thu. Nangho dinga nachen chen nau, nakhang uva naman jing jing diu chondan kisem ho le chondan kisem ho chu hicheng hi ahi. Ijemtia mihem khat touvin mihem khat atha ta ahile mi thatpa chu hettohsah miho seitoh jal a tha ding ahin, amavang koi le mi that ahi tia kisei chu hettohsah mihem khat seh sei vanga kithat thei lou ding ahi. Chujongle athi dinga lom mong mong tolthat mihem dinga a indoh theina ding long khat man chu nakilah thei lou hel diu ahi. Tolthatpa chu tha teitei ding ahi bouve. Chule kiselna dinga khoppia jamlutsa tolthatpa jong chu thimpu lenpa thi masanga gamsung alhun, ahung kit, kile kit theina dinga nanghon amapa lungman nakilah thei lou hel diu ahiye. Hitobang hi nanghon nachenau gam nasuhbuh thei lou diu ahi. Ijeh inem itile thisan hi gamsung asuhbuh ahin, agamsung suhthengna dinga hi thil dang imacha umpoi, ajeh chu agamsunga hi thisan kisuh ahitan. Thisan suhpa thisan seh seh a chu bou toh bou kisutheng thei ahi. Hijeh a chu nanghon asunga nachen nau gam hi nasuhbuh lou hel dingu ahi. Agam lailung tah a hi keima kacheng a kahin, ijeh inem itile Pakai kitipa keima hi Israel chate jalah a cheng jing kahiye, tin aseiye, tin ati. Minbu bung 36 chang 1, thumakai, pa goulu ding numei kichenpi dan. Joseph chate phung ho lah a phung khat a kona Manasseh chapa Machir chapa Gilead chate le phung khat sunga a insung uva phung upa cheh uva ahung kikhin lut paipai uvin, Mosi le lamkai dang ho chule Israel chate lah a insung upa chengse jah a thu aseiyin ahi. Amaho hin aseiyun, kapu henga Pakaiyin thu ana pen a gamsung hi Israel chaten gouva alu ding diuva phun asan kikhop ding anati. Chujongle kapu hi Pakaiyin thu ana pen kasuvipau Zelophehad goulu ding gam hi achanute peh ding anatin ahi. Ahin hiche hi achanute hi Israel chate lah a phung dang ho chapaten kichenpi taule amaho goulu gam kapa uva goulu gam kona kilamang amaho jinei phunga goulu gam chu kigop tha ding ahitai. Chuti henlang hile keiho chan goulu gam a kona kakehlhah ding ahitai, ahitan ahi. Chujongle Israel chate Jubilee hung lhung tahen lang hijongle achanu ho goulu gam ho chu ajinei nau phunga goulu gam chutoh kigom paipai ding ahi akiti tai. Ahi kitai, kitai. Hijeh hi amaho goulu kiti hi kapu kapau va keiho phunga goulu gam kona kilhadoh pai ding ahitai, atiuve. Hichun Mosi in jong Pakai kamsuh a konin Israel chate chu thu apen aseitai. Joseph chate phung thusei ho hi adih cheh in ahi. Zelophehad chanute chungchanga thudol a Pakai thupeh chu hiche hi ahi. Amaho hi adeidei u toh kicheng uhen lang, ahin akichenpi diu chu apau phung sung mi bou hitei ding ahi. Ijeh inem itile Israel chate goulu gam hi phung khat a kona phung chom kichon theilou ding ahi. Ajeh chu Israel chate koi hijongle apa phunga ama goulu gam cheh chu akituhchah a, akikolchah ding ahi. Hijeh chu Israel chate lah a koi phung hijongle achanu goulu gam chang pha ana chen pha chan chu apa phung sung mi khat toh kicheng teitei ding. Hitobang hi Israel chate mitin apu apa goulu gam chu alo thei cheh a, achen pha teitei ding ahi. Hiti ahi jeh chun goulu gam kiti hi phung khat a kona phung chom dang kichon theilou hel ding ahi. Ipi jeh inem itile Israel chate lah a phung jousen ama ama goulu gam cheh chu akikolchah diu ahi, atin aseipeh tan ahi, ati. Zelophehad chanute jong Pakai in Mosi thu apeh bang bangin abol tauvin, Mahlah ahin, Tirzah ahin, Hoglah ahin, Milkah ahin, chule Noah ahin. Zelophehad chanute sese chu apau asopite chapate toh akicheng tauvin ahi. Abonchauvin Joseph chapa Manasseh chate phung sung jenga ajinei tah jeh uvin amaho goulu gam jeng jong chu apau insung phung mama aum den tai. Dan thupeh hicheng hi Moab phaicham dunga Jordan vadung panga Jericho khoa Pakaiyin Israel chate chonna dan hiding Mosi ana thupeh ho chu ahitai.